Абзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп адырраҭара «Иахьатәи ашкол иагу иабзоуп». Абжьаратә ҵареиурҭақәа рҿы аԥышәарақәа зегьы мҩаԥысхьеит. Иара убри алагьы иаҳҳәар ҟалоит сынтәатәи аҵара шықәс хыркәшоуп ҳәа. Иҟоузеи лыҵшәақәас, иарбан лкаақәоу иҟаҵоу? Аҵара шықәс алагамҭазы аҵара аминистрра аҿаԥхьа иқәгылаз ахыдҵақәа зегь рынагӡара алыршоума? Иарбан проблемақәоу иҟаз, иҿыцны ицәырҵыз, мамзаргьы рыӡбара уадаҩрада иалыршазма? 2025-26-тәи аҵара шықәс аихшьаалақәа ҟаҳҵоит адырраҭара «Иахьатәи ашкол иагу иабзоу» аҿы. Аханатә ишәсырдыруеит ҳдырраҭара иалахәу асасцәа. Аԥсны аҵара аминистр лхаҭыԥуаҩ Хьыбла Гиви-иԥҳа Шамба. Аԥсны аҵара аминистрра аспециалист хада Ирина Зосим-иԥҳа Лакоба. Аԥсны аҵара аминистрра аспециалист хада, аԥсихолог Алиса Ираклиа-иԥҳа Хораԥҳа. Аԥсны аҵара аминистрра азеиԥши апрофессионалтә ҵареи русбарҭа аиҳабы Гәында Зураб-иԥҳа Гәынба. Акыр иаԥсоу ҳасасцәа зегьы бзиала шәаабеит ҳдырраҭара ашҟа. Хьыбла Гиви-иԥҳа, шәара шәыла ҳалагоит. Раԥхьатәи сызҵаарагьы шәара шәоуп иззырхоу. Нас, иааидкыланы, ишысҳәаз еиԥш, аҵара шықәс хыркәшоуп, шьҭабзиала. Лкаақәас иҟаҵозеи, насгьы зегь раԥхьаӡагьы шәыззааҭгыларц исҭаху аԥышәарақәа шԥамҩаԥыси? Исымоу аҭагылазаашьа схы иархәаны, зегь раԥхьаӡа иргыланы исҭахуп ирдызныҳәалар сынтәатәи ҳаушьҭымҭацәа. Ирзеиӷьасшьар сҭахуп ақәҿиара дуқәа, аманшәалара, ҭынч аԥсҭазаара, зегь раԥхьаӡа иргыланы. Есымша аҵара аминистрра ишыҟанаҵоз еиԥш, аԥышәарақәа рҿы ахылаԥшра иоун ҳара ҳганахьала. Еиуеиԥшым аԥышәарақәа рҿы, араионқәа зегьы рҿы инаҳашьҭуан аспециалистцәа, аԥышәарақәа шымҩаԥысуа ахылаԥшра рызҭоз. Ҳара ҳаспециалистцәа уиаҟара ирацәаҩӡам азыҳәан, цхырааҩцәас ишьҭаҳхуан апедагогика институт ахаҭарнакцәа. Ажәакала, нас, аԥышәарақәа зегьы уажәшьҭа имҩасхьеит, алҵшәақәа зегьы-зегьы иҳасабуп. Иалаҳкааз уиоуп, ахәыҷқәа рзыҟаҵара есымша ишыҟаз еиԥш, еиуеиԥшым азыҟаҵарақәа рымоуп. Иҟоуп ахәыҷқәа даараӡа ҭакԥхықәрала иазнеиз аԥышәарақәа, иҟоуп уиаҟара хырҩаҭаны аԥышәарақәа зҽазыҟазҵаз, иԥсыҽны. Уи амзызқәа зыхҟьо зегьы иаадыруоуп, аҿар, нас, аҵаратә процесс уиаҟара иргәарԥханы рхы аларгалаӡом, еиҳа-еиҳа уи ҳара иаабоит. Ишыҟазаалакгьы, уеизгьы-уеизгьы узыргәырӷьаша ахәыҷқәа аԥышәарақәа рҿы ҳарықәшәеит, абар, аспециалистцәа ара итәақәоугьы ирҳәозар акәхап, даараӡа узыргәырӷьоз аҭакқәагьы хымԥада иҟан. Еиҳараӡакгьы ҳдыргәырӷьеит ҳара сынтәа иаҳзалгаз, хьтәы медалла иаҳзалгаз ахәыҷқәа хәҩык, урҭ рҭакқәа, рҩымҭақәа роума, рҭакқәа роума ҿырҳәалатәи удыргәырӷьартә иҟан даараӡа, ииашаҵәҟьаны абри ироуз ахьтәы медалқәа иаԥсоуп ҳәа иазаҳаԥхьаӡеит зегьы. Сынтәа иалгеит 2100-ҩык инареиҳаны ашкол иалгақәаз аушьҭымҭацәа ҳамоуп. Урҭ рахьынтә, ишысҳәаз еиԥш, хәҩык амедалистцәа, ахьтәы медалла иалгақәаз. Абраҵәҟьа иалскаар сҭахуп сара ақыҭа школ иҳанаҭаз амедалист, Бзыԥтәи абжьаратә школ иалгаз Бениа-ԥҳа аӡӷаб. Иҷыдоу зыҟаҵарак лымаӡамкәа, ашкол илынаҭаз адыррақәа рыла ашкол далгеит хьтәы медалла. Аԥышәарақәа рҟынгьы зегьы даарылукаауа адыррақәа аалырԥшит. Уи узымыргәырӷьар алшаӡом. Избан акәзар, есымша иаадыруеит, ақыҭа школқәа адырра бзиақәа аарынаҭаӡом ҳәа иԥхьаӡоуп, аха абри ҳҭагылазаашьа иунарбоит ақыҭа школ аҿы ахәыҷы аҵара зҵар зҭаху еснагьгьы адырра бзиақәа ширҳауа. Иара убасгьы 80-ҩык инареиҳаны ахәыҷқәа даараӡа ибзианы ашкол иалгеит, урҭ иҷыдоу аттестатқәа роуеит, иаадырԥшыз алҵшәақәагьы даараӡа ибзиоуп аԥышәарақәа рҿы, урҭгьы удыргәырӷьартә иҟоуп. Хымԥада, ҳара иаҳҭахуп иҵегьы еиӷьу алҵшәақәа, ҳарзыԥшуп, иаабап ҳаԥхьаҟагьы иҟало. Ирина Зосим-иԥҳа, иацышәҵарц сҭахуп, нас шәара аԥышәарақәа ахылаԥшра ашәҭон, шәрылахәын, нас шәгәаанагара ҳаҳарц ҳҭахуп, лкаақәас убрантәи иҟашәҵаз, егьа ус акәзаргьы, жәаҳәарада, нас уи иазыҟаҵо дыҟоуп, маҷк иԥсыҽу дыҟоуп, ишырҳәо еиԥш, ус иҟан есымшагьы, иалышәкаауеи, иаҳҳәап, дара иааидкыланы ишԥамҩаԥыси аԥышәарақәа? Сара срылатәан 11-тәи акласс аԥышәарақәа, Бамборатәи абжьаратә школ аҿы сыҟан, Аҟәатәи ашкол, 10-тәи ашкол аҿы ахылаԥшра асҭеит уаагьы. Игәасҭаз убри иоуп, ииашаҵәҟьаны, 11-тәи акласс, хаҭала изгозар аԥсуа бызшәа амаҭәар азы маҷк угәы унархьуа иҟоуп. Абзиақәа рхыԥхьаӡара иаҳа имаҷхо иалагеит, аԥсыҽқәа рхыԥхьаӡара рацәоуп. Иауҳажьуеит, иаанҳажьӡом, аха иҭахуп иҵегьы абри, ишԥасҳәари, ахдырра, аԥсуаа, ҳара ҳбызшәа иҵегьы ишьҭыхны ҳашәҟәқәа ҳрыԥхьо, ҳлитература ҳаԥхьуа ианалгалакгьы соуп иҳәо аушьҭымҭа иаԥхьаҟа ибызшәа изымдырӡакәа дахьалго убри агәыхь узнарҵысуеит. Аиҿкаара аганахьала агимн ала иалагон аԥышәарақәа, рышколтә форма, дара реиҿкаашьа, ашкол анапхгара аԥышәара ишазнеиуа, дара рҵаҩцәа ишазнеиуа, даара исгәаԥхеит сахьыҟаз ашколқәа рҿы. Аҩраҿгьы иԥсыҽуп, иԥсыҽу ыҟоуп, бзиа дыҟоуп, еиуеиԥшым. Иацышәҵа шәгәаанагара, шәаргьы шәрылахәын аԥышәарақәа аспециалистцәа раҳасаб ала аҵара аминистрра аҟынтәи, шәгәаанагарақәа ҳаҳар ҳҭахуп. Ирӷәӷәатәу амоментқәа ыҟоуп, ҳәарада, зегьы-зегьы иахшәшәо ицеит ҳзыҳәаӡом. Иара аԥышәара амҩаԥгараҿгьы, нас, иаҳԥсахша ҳамоуп, уи иазгәаҳҭеит ҳаԥхьатәи ҳусураҿы, ҳаԥхьатәи ашықәсаҿы, нас, убарҭ ҳалкаақәа зегьы азгәаҭаны, даҽакала, нас, аиҿкаара ҳҽазыҳшәоит. Ишырҳәаз еиԥш, саԥхьа ицәажәоз ҳколлегацәа, аха сара стәы аԥсихолог иҳасабала иаҵасшьыр сҭахуп избаз. Аиҿкаара аганахьала ишырҳәаз еиԥш еиҿкаан, иазыҟаҵан, аха иҟан ахәыҷқәа хәыҷык иаҳа аҭышәынтәалара зыцәмаҷыз, астресс ҳасабала хәыҷык измаз, агәыхыҭхыҭра. Аха сара исгәаԥхаз, арҵаҩцәагьы, алахәылацәагьы, иахылаԥшуаз ҳаргьы, исгәаԥхаз иаҵысшьуа аҭагылазаашьа бзиа аԥаҳҵон ахәыҷы дҳарҭынчырц азыҳәаны. Ахылаԥшыҩцәа аминистр аганахь иаҟаз, уи ахәыҷы иара изин акәын ҳзыдгылаз, иара иԥырхага амҭара, иара ихәаԥшра ишилшо ала, ахәыҷы имчхала иқәымчымӡакәа аҭагылазаашьа бзиа ҟаҵо ахысра. Ирҳәаз алҵшәақәа еиуеиԥшым иаадырԥшыз, хар амам инаркны ибзиаӡаны аҟынӡа, уи амзызқәагьы зыхҟьо рацәоуп убри ҭахәшьарақәа ҳалагозар, ҳалацәажәозар ахәыҷқәа ишырҭиз. Избанзар, ара ҳара иаҳҳәароуп, ахәыҷы ихатәы ҷыдарақәагьы анырра ширҭо, ииҭиуа аԥышәа шиҭиуа, иауа ахәшьара, иҵарадырра аҩаӡара. Уи ахәыҷы игәабзиара шыҟоу, ахәыҷы иара дшазнеиуа аԥышәа, еиликаарц шиҭаху амаҭәар инапы злаку, ахәшьароума дзызхәыцуа, мамзаргьы уи амаҭәар ҭиҵаар иҭахума, ибзианы ихахьы иааигар иҭахума, аԥхьаҟа ишихәо дазхәыцуама, абарҭ зегьы неилаҵаны имчхара, илшара, иҭахра, абарҭгьы зегьы аныруан ахәшьарақәа иауаз, ҳәарада, аԥышәа дшазнеиуаз. Уи аԥышәарақәа еснагь агәыхыҭхыҭра рыцуп. Жәаҳәарада, ахәыҷқәа егьа мап ҳгәы хыҭхыҭӡом рҳәозаргьы, иацәшәоит, ргәгьы хыҭхыҭуеит, уи зегьы ибзианы иаҳдыруеит. Нас, шәара ишышәҳәаз еиԥш, ахәшьара бзиақәагьы зегьы ирҭахуп, ирзыԥшуп, аха уи еиуеиԥшым, ишышәҳәаз еиԥш, аҭагылазаашьақәа ирыхҟьаны, уи зегьы ус изыҟалаӡом, зегьы хәба-ԥшьба ҳәа, нас, жәаҳәарада. Ишазгәашәҭаз еиԥш, ииашаҵәҟьаны, нас, иҟан аҭагылазаашьа бзиа, сынтәа аԥышәарақәа рҟынтә идәылҵуаз ахәыҷқәа иазгәарҭон, қәыӷәӷәара ыҟаӡамызт, иҳацхраауан ҳәа, уи зегьы иазгәарҭон. Нас сара аҭаацәа рганахьала убри сҳәарц сылшоит. Абраҟа убыс иазгәашәҭеит, хәҩык роуп медалистцәа иҟоу. Убри аан иҷыдоу аттестатқәа зауз 80-ҩык рҟынӡа ыҟоуп ҳәа. Есышықәсагьы, нас, аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы абарҭ амедалистцәа рхыԥхьаӡара иагхоит, ҵыԥх зынӡа хҩык ракәын, сынтәа хәҩык. Шәгәы ишԥаанаго, абри иҷыдоу аттестат зауз, уигьы амедал иоурц илшон, аха зны-зынла иҟалоит дара мап анацәыркуагьы. Изыхҟьои абри аҭагылазаашьа? Мамзаргьы иаҳҳәап, имаҷзар уи нормоуп ҳәа иҳаԥхьаӡома абри амедалистцәа рмаҷра? Нас амедалистцәа, хымԥада, урҭ даҽа хкык ала иҭаҳҵаауеит. Нас урҭ егьырҭ ахәыҷқәа раасҭа иаҳа, нас, аџьабаа рбароуп, избан акәзар, урҭ хазы ироуеит, агәаҭаратә усурақәа хазы ирымоуп, нас аԥышәараҿынгьы иаҳа иҭҵааны, абас иаадырԥшуа адыррақәа рхаҭа бзиа ҭҵааны, убас ауп ахәшьарақәа шроуа. Иуадаҩуп, хымԥада, амедалист изыҳәан абри аетапқәа зегьы-зегьы рхысра. Уи иара раԥхьа ашкол аҿы иҩуеит агәаҭаратә усура хазы, нас иара араион аҿы ирыҩуеит, нас иара убасгьы аҵара министрра ахьӡала агәаҭаратә усурақәа рыҩуеит. Хымԥада, нас аԥсихолог ишылҳәо еиԥш, астресс рацәахоит. Иҟоуп аҭаацәара, дара ахәыҷқәагьы абас еиԥш иҟоу аԥышәара рхаларгаларц рҭахӡам, ҭынч, ашьшьыҳәа, нас зегьы ишыҟарҵо еиԥш аԥышәарақәа инархысны ироуеит дара рыхәшьарақәа. Аха сынтәа ишыжәбаз еиԥш, ишшәаҳаз еиԥш, амедалистцәа зегьы-зегьы Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада ихьӡала ироуеит 200-200 нызқь мааҭ, сгәы иаанагоит, ҳаԥхьаҟа уи ахәыҷқәа рзыҳәан стимулк аҳасабала иҟалоит, сгәы иаанагоит, изҭаххо, алшара змоу, иақәшаҳаҭхо абас еиԥш иҟоу амедал иоура сгәы иаанагоит. Сара исҭаху, ну, аушьҭымҭа хәба ҳәа аҵара зҵо, ажәбатәи акласс ашьҭахь, ажәбатәи акласс аҿы даннеилак, актәи асеместр инаркны ихәшьарақәа ахьтәы медалла ицо ԥшьбакгьы ыҟамзароуп. Уи акы, ҩба, агәаҭаратә усурақәа маҭәарк акәымкәа, амаҭәарқәа зегьы ажәабатәи акласс аҿы игәаҳҭоит, убырҭ амаҭәарқәа зегьы иара иҭиртә, иаԥсоу ахәшьара иоуроуп. Ашколтә олимпиадақәа дрылахәзароуп, ихы ӡыригароуп, дырбарҭазароуп. Акласс аҿы акәымкәа, ашкол аҿы акәымкәа, араион аҿы ари ахәыҷы даубаратәы, иаубаратәы иҟаз роуп иара амедальгьы зауз. Иҟалоит убас, акласс аҿы, ну, дреиӷьуп. Абри иаасҭа дреиӷьуп, абри иаасҭа аҭак ҟаиҵоит, арҵаҩы дидгылоит, ихәшьара ҳареикуеит, 5 исҭеит. Избанзар, иџьабаа иаҳа ирацәоуп егьи иаасҭа, 4 зауз иаасҭа. Аха амедаль аиуразы араҟа аиҿырԥшра акәӡам, ара адырра аҭахуп, ара днеироуп иара хаҭала, иара убри амедаль аиуразы. Ихы ӡыригароуп, идыррақәа ааирԥшыроуп аҵыхәанӡа. Убас иҟалеит, 13-ҩык ахьықәгылаз, хәҩык роуп иоужьхаз. Агәаҭаратә усурақәа, ҳәынҭқарратә гәаҭаратә усураҿы хәыҷык рхьысҳара аарԥшхеит. Аха урҭ иҟоу, убас еиԥш иҟоу ахәыҷқәа зегь дара роуп, адгылара рҭахуп. Ҳрыдгылеит, насгьы ашкол анапхгара рыдгыланы ахәшьарақәа хәбақәа роуеит. Аха агәаҭаратә усураҿы маҷк ихьысҳахеит егьырҭ раасҭа. 10 рҟынӡа иааз ахәыҷы, ибзиаӡаны аҵара зҵо, иара иганахьала аԥҟарақәа рацәаӡами, иаҳҳәап, 11-тәи акласс аҿы аетапқәа рацәаны дырхысроуп ари ахәыҷы, нас 10-нӡа дааит, аҵара бзиаӡаны иҵоит. Егьа ус акәзаргьы, абраагьы иҵегьы ирацәаны аетапқәа дырхысроуп, шәгәы ишԥаанаго? Сгәаанагарала ишәасҳәоит, сазхәыцуан саргьы убри азҵаара, еиуеиԥшымкәа еибырҳәоит, ҳазлацәажәо ари изыҳәан амчра амоума ҳәа ноуп ишәҳәарц ишәҭаху, ирацәоума ҳәа идыргало аус. Исоума? Иашаны зегьы ҳҭахуп имарианы. Аха имарианы иуауа аус, иҟалоит убыс зны-зынла ари мариаӡоуп ҳәа нахырҩаҭаны уаназызымнеиуа. иаҭаху ахықәкы гәаҭара амҭаӡакәаны, иаҳа ламырбеиашәа уназнеиуа. Насгьы сгәы иаанагоит, аԥышәара змам ахәыҷы зхала, зыхдырра, зҵарадырра аԥышәа азымҭо, ихы агәрагарагьы ицәмаҷхоит, иаҳагьы шәазхәыцыр. Есымша аӡә дсыцхраауеит, ак ҟалап, имариоуп, усгьы сцоит ҳәа дазнеир, абри иаиҭома иахәҭоу аҵара адырра анаҩсан иаҭаху амаҭәар аҭҵаара? Ихы ихаирхәо иаԥхьаҟа иԥсҭазаараҿы, иҳәынҭқарраҿы. Ҳара иауҳашьҭуа ахәыҷқәа, ҳҳәынҭқарра шмаҷу ала аҵара, аус, даара аус ҵаулоуп. Избанзар, аҵарабзиара, ахаҭабзиара анаҟала, аҵарадырра анаҟала, ҳҳәынҭқаррагьы ԥхьаҟа имцар залшаӡом. Ахәыҷы инеиликаауа, иду ахықәкы иаԥхьа игылоу, зиҭаху, иахьиҭаху, иахьааирԥшуа, иара изыҳәан абри идыргало аетапқәа аԥышәа ҳасабала, са сгәы иаанагоит, иаҳагьы азыҳаҵаҳара иҭахоит, иҭахоит ихы ԥишәар, игәеиҭар дышцо. Аԥышәақәа абарҭ ирхысыз ахәыҷы ихдыррагьы, ихагәрагарагьы иаҳа иҩеиуеит аҩада, ихы агәра иго иаҳа дҟалоит. Абри имарианы иахысуа иаасҭа. Имарианы иахысыз иԥсҭазаара анаҩсан аҵарақәа ирциҵароуп. Аԥышәарақәа дырхысроуп. Уи ами хықәкыс имоу, уа зехьынџьара ас ирмарианы дархысуа аҭагылазаашьа иоуӡом. Шәара ишәҳәо астресс убысҟаноуп ианцәырҵуа. Абри зхы иақәгылаз ахәыҷы, абарҭ аетапқәа ирхысыз, егьа стресс имазаргьы уи деизнагоит. Астресс ҳара иҳазҳәаӡом есымша ихәарҭоуп ҳәа. Уи иамоуп иара ахатәы механизм ауаҩы ихәо, уи деизнагоит, ауаҩы деиҿнакаауеит, идыррақәа иҽеизигоит, мыцхәы аԥыжәара аимҭар. Абри мыцхәы аԥыжәара аҭароуп астресси агәҭынчымреи ицәырызго аԥырхага. Егьи маҷк иҽааизигар, иаҳагьы деизнагоит, сара сгәы иаанагоит, ахәыҷы убысҟан иаҳа ихы агәра игоит, илшарақәагьы агәра игоит, аԥхьаҟагьы иахьа сабацари, иабаԥысшәари ҳәа игәы иаанагоит, ҟалоит ҳәа. Уи актәи. Аҩбатәи аҭагылазаашьа бзиа аԥҵара. Са сгәы иаанагоит, абри дызхысуа аетапқәа, аҭагылазаашьа, аемоционалтә ҟазшьа змоу, азеизыҟазшьа зыԥшроу, изнеишьа зыԥшроу, игәаҭара зыԥшроу, ипатуқәҵара, иҳаракра, иӡыргара ахәыҷы аниаулак, убри ҳәарада иӷәӷәоит, убри аганахьала имықәыӷәӷәаӡакәа, хаала, идырра иааирԥшуа апату ақәҵо, дӡырго данугалак, са сгәанала, уи иаҳагьы ихәап ҳәа сгәы иаанаго зны-зынла. Зегьы ирыԥсоу аҭагылазаашьа аԥҵара бзиоуп. Абра маҷӡак акы ацсҵар сҭахуп, абарҭ амедалистцәа рганахьала, урҭ ахәыҷқәа ирымазароуп убыс еиԥш иҟоу адыррақәа, абри ҳара ирыдаҳкылар агәаҭаратә усурақәа ари ажәҩан аҟынтә имааӡеит, ари дара зхысхьоу аматериал, ирдыруа ашколтә программа иақәнагоуп. Ус анакәха, уи иара иақәнаго адыррақәа зегьы имазар, хымԥада, иара абарҭ адҵақәа рынагӡара ауадаҩра изцәырнагаӡом. Ауадаҩра изцәырымгаӡакәа ирмарианы данахыс, уи иаанагоит, иара иоуа ахьтәы медал даԥсоуп, иара иҩаӡара неиуеит уаанӡа. Даҽакгьы аԥышәарақәа ирыдҳәалоу, нас сынтәа абыжьбатәи акласс аҿы аԥсуа бызшәазы адиктант рыҩуан. Ари ҿыцлагалоуп, усоума, иашаны иазгәасҭома, избан абыжьбатәи акласс? Иашаны иазгәашәҭеит, сынтәа убри аҩыза азҵаара ықәҳаргылеит аиагаратә классқәа рҿы аԥышәарақәа рымҩаԥгара. Ишыжәдыруа еиԥш, абри аҿкы чымазара ҟалаанӡа аԥышәарақәа ҳаман аиагаратә классқәа рҿы. Сара схаҭа салагылан, схаҭа имҩаԥызгон арҭ аԥышәарақәа, агәра гангьы исҳәоит уи, урҭ аԥышәарақәа алҵшәа шрымаз. Алҵшәа рыман. Избан акәзар, ашәҟәы шьҭихуеит, ашәҟәы даԥхьоит, иҽазыҟаиҵоит аԥышәара. Иҭаацәа зегьы ршьапы иқәгылоуп уи аԥышәараҿы дыԥхабжьарц, ҭаацәаныла зегьы хықәкыс ишьҭыхны ари аԥышәара аҽазыҟаҵара иалагоит. Аха аамҭа цеит, аамҭа бжьалеит. Игәырӷьоит џьоукы збызшәа ззымдыруа, изцәыуадаҩу, урҭ рзы имариоу усхеит. Аха ҳара ҳҿар ацәажәара иаҟәыҵит. Ҳара ҳҿар аԥсышәала аԥхьара иаҟәыҵит, алитературақәа гәҭарыжьуа иалагеит. Убри аҟнытә сара садгылоуп, егьи сҭахуп аԥшьбатәи акласс инаркны, иауазар, мамзар ахәбатәи акласс инаркны, аабатәи аҟынӡа, ажәабатәи налаҵаны, ажәбатәи, ажәеизатәи усгьы аԥышәарақәа рымоуп. Аиагаратә классқәа рҿы аԥышәара ҟаҵатәуп ҳәа. Сынтәа ҳаналацәажәа, иаразнак аԥышәара, иаразнак аклассқәа рҿы зегьы ралагалара хәыҷык ҳҽаанаҳкылеит. Ԥышәак аҳасабала иҳаӡбеит аҩрала. Избан абжьбатәи акласс аҿы? Абжьбатәи акласс аҿы иахысуеит шықәс дуӡӡак аҟаҵарба. Аҟаҵарба, ҳажәаҳәа ахәҭа, ари ҳара ҳажәаҳәа еидызкыло, ҳаԥсуа бызшәа зырбеиуа акоуп. Ари шықәс дуӡӡак аҟаҵарба ианахыс, изымҩаԥаҳамгари адиктант, иара убри адиктант дҵа хәыҷыкгьы нацҵаны. Игәаҳҭап ари, нас, ишыҟало ҳәа абас ҳаилацәажәаны, дара асеминар аҿы арҵаҩцәагьы ақәыршаҳаҭны, абас имҩаԥаагеит адиктант. Адиктант шԥацеи ҳәа шәҵаауазар, нас, иаҭахны, иара ԥышәарак аҳасабала иаҭахны избеит, иара адиктант акәзаргьы. Шәазхәыц, арҵаҩы ихәыҷқәа азыҟаиҵоит аҩра, изыҟаиҵоит аԥҟарақәа, аҩышьаԥҟарақәа ргәалаиршәоит, ашықәс дуӡӡа аус иуан. Аҟаҵарба морфологиала аилыргара, аҟаҵарба синтаксисла азны ишьаҳәу еилыргарақәа, хаҿыла аԥсахра, аҟаҵарба аамҭа формақәагьы уҳәа, акәша-мыкәша ирдырц рыхәҭоу даараӡа ирацәоуп. Арҵаҩцәа срацәажәон, арҵаҩцәа ирҳәазгьы убри иоуп, раионқәак рҿы, ақалақь аҿгьы иахьыргәаԥхаз адиктант амҩаԥгара. Адҵагьы егьуадаҩымызт, аӡәык-ҩыџьак иуадаҩуп зҳәазгьы ыҟоуп, аха уи даҽа зҵаарак ауп, аха исҳәар исҭаху. Аҩра иаҳнаҭеи, аҩра аҵкьыс ҳхәыҷқәа цәажәарц ҳҭахызар, ҿырҳәалатәи аԥышәара ҟаҵатәуп ҳәа иазгәасҭоит, сагьадгылоит, иаҳнарбеит, ҳцәажәара зегь дара роуп иацымлеит. Адиктант ашьҭахь. Ари аинформациа заҳауа уажәы ишрыдыркылогьы ҳәара сцәыуадаҩуп, аԥышәарақәа аҟәырххьан. Нас уи аԥхьаҟа шәзызхәыцуа усу зҵаароуп, ус аума? Аԥхьара ҳзызхәыцуа, сара абри адиктант амҩаԥгара аасҭа ҿырҳәалатәи аԥышәара иҳасадгылоит. Адгылара сырҭуазар, исҳәар сҭахуп, аиагаратә классқәа рҿы сынтәа хьабалакь иҟаларц аԥышәара. Ҿырҳәала. Абилеҭқәа мазеины иҳамоуп, аха ҳаиҭахәаԥшуеит, акы агыжьтәума, акы ацҵатәума, иаҳа ирмариатәума, ҳазнеишьагьы ҳаԥсахуазар акәхап, аха ихымԥадатәу акы акәны сахәаԥшуеит. Хымԥада, урҭ аԥышәарақәа рымҩаԥгара азыҳәан акырынтә ҳаицәажәахьеит, хаҭала аԥсуа бызшәа азыҳәан иҳалацәажәахьан аԥшьбатәи акласс аҟынтәи ахәбатәи иахь ианиасуагьы аԥышәарақәа рыҭира. Ари аԥсшьара мшқәа ҳхы иархәаны, хымԥада, аицәажәарақәа ҳауеит. Дара абарҭ аԥышәарақәагьы даҽа формак рыҭаны, абри уажәшьҭа, нас, аамҭа ҿыц иааиз ҳақәныҟәаны, џьара ҳазхәыцуеит, хымԥада, абри иааиуа аҵара шықәс ҳанналаго, арҵаҩцәа идҳардыруеит иҟаҳҵаз алкаа, аԥышәарақәа имҩаԥысыз зегьы-зегь рылкаақәа хымԥада иҟаҳҵоит, хымԥада ҳацклаԥшуеит аԥышәарақәа, иҿыцу аформа рыҭара уи ҳалацәажәахьеит. Ҳметодистцәагьы ҳрыҿацәажәоит, ҳметодистцәагьы, аҳәынҭқарратә университетгьы адаагалоит, апедагогика институтгьы, егьи зегьы агәаанагарақәа зегьы еизганы, хымԥада, ҳахәаԥшуеит уи аформақәа ишыҟаҳҵаша. Гәында Зураб-иԥҳа, шәгәаанагара саҳарц сҭахуп, ҩаԥхьа иаларгало аԥышәарақәа шәышԥарзыҟоу? Даара ибзианы сырзыҟоуп. Уажәы абри атема инацҵо, нас, ахәыҷы аҩроума, аҿаԥыцлоума, аԥышәараҿы ахәыҷы иҟазшьарбага, абри ашықәсык аҵара имҵози иирҳаз иҟазшьарбагақәа аазырԥшо адҵа алаҵатәуп. Ацәажәараҿы, нас, ахәыҷы иҿаԥыц ахьынӡаҿиаз, аҩроума, нас, даҽа формак, абри ахәыцшьа аазырԥшо, иаҳҳәап, ахҭҳәаақәа ҳмыҩло, егьи ахәыҷы ихәыцшьа, ахәыҷы иҟазшьарбагақәа ҳзырбо, Убас еиԥш иҟоу адҵақәа алаҵаны, убас иҟаҳҵап ҳәа сгәы иаанагоит. Избанзар, баша нас, аиеи, адиктантгьы иунарбо рацәоуп, аха уеизгьы иара аԥсуаа атәы ҳҳәозар, ҩра мацаралагьы ахәыҷы илоу ибаҩхатәра узаарԥшӡом. Иаҳҭахуп абас нас ма комбинациа ҳасаблома, аҽакоума, ахәыҷы илоу ибаҩхатәрақәа ааирԥшырц азы убас еиԥш иҟоу адҵақәа еиҿырҳәалома, хҭҳәааума, аҽакоума? Ма еилаԥсаны. Еилаԥсаны, аиеи. Зҵаарак сымоуп абри аԥышәара иадҳәало, нас сынтәа 10-тәи, 11-тәи, уи сынтәа акәӡам, ҵыԥхгьы ус иҟан, ахәбатәи амаҭәар дара ахәыҷқәа ирҭахыз алырхуан. Еилыскаарц сҭахуп, иарбан маҭәару аиҳараӡакгьы аԥыжәара змаз уаҟа, нас ижәаҳәарада ашколқәа рҿы уи еиуеиԥшымызт, аха насгьы еиҳа иалырхыз иарбан маҭәарыз? Иааидкыланы иаҳҳәозар, аԥыжәара геит англыз бызшәа. Англыз бызшәа, аԥсуа секторқәа рҿы аурыс бызшәа иаҳа ахәыҷқәа иалырхит, ақалақь школқәа арра қәранӡатәи аҽазыҟаҵарақәа рзы аԥышәара даараӡа гәаҳәарыла ирыдкыланы иҟоуп, абар ҩышықәса роума, хышықәса роума, ақалақь школқәа ирацәаҩны иалырхуеит абри аԥышәара. Нас абиологиа, ахимиа, афизика, уигьы алырхуан, аха урҭ иаҳа уиаҟара аԥыжәара рымгаӡеит. Арҵаҩцәа рзымхара аума, дара рмаҭәарқәа иаҳа иахьыуадаҩу аума, ахәыҷқәа уиаҟара, нас ас еиԥш иҟоу амаҭәарқәа уиаҟара иҟоуп урҭ амаҭәарқәагьы алызхыз, аха имаҷуп. Аԥыжәара геит англыз бызшәа, аурыс бызшәа, арра қәранӡатәи аҽазыҟаҵарақәа рзыҳәан аԥышәа. Аҵара аҭахӡам. Исҭахӡамызт убри сҳәарц, Ирина Зосима-иԥҳа. Избан? Изаҭахыми, уаҟагьы атеориа имариаӡам, имариаӡам. Ахәыҷқәа иаҳа бзиа ирбеит абри амаҭәар. Ахәыҷқәа ибзианы ирыдыркылеит зехьынџьара. Аспециалистцәа бзиақәа ахьыҟоу еиҳараӡак, нас, аӷьараҳәа ишахәҭоу еиԥш амаҭәар мҩаԥызго арҵаҩцәа ахьыҟоу есымша. Уи иаҳагьы изаманоуп, ҳаҷкәынцәа арра ицароуп, аԥсадгьыл рыхьчароуп, аӡӷабцәагьы иаҳагьы иргәаԥхоит, рацәаҩны иргәаԥхоит, ааи. Сынтәатәи аҵара шықәс аҿы иалагалан иаҳҳәар ҟалоит, нас раԥхьаӡа акәны ҳәа ааӡара иадҳәалаз апрограмма, нас уи рнапы ианын арҵаҩцәа, амҩақәҵаҩцәа. Гәында Зураб-иԥҳа, ара ҳастудиаҿы уи атемала ҳаиқәшәахьеит шәареи сареи, шәҩызцәагьы ыҟан, ҳалацәажәахьеит. Егьа убыс акәзаргьы, аханатә абри аус анхацыркыз, нас аҵара аминистр аҿаԥхьа хықәкык ықәгылан, жәаҳәарада, абри анагӡара алшама? Еилыскаауеит, нас уи макьана ашықәс имаҷуп, нас уа аханатәгьы шәаламгаӡеит, абжоуп. Лҵшәақәас иҟоу иара ишәнарбеи, ахәыҷқәа ишԥазнеиуеи абри амаҭәар, ишԥарыдыркылеи? Аиашазы, аусура ҳаналагоз, ас иҳақәманшәалахоит ҳәа ҳаҟаӡамызт. Ашәарақәагь ҳаман, аҽакын знагашьас иҟаҳҵо, егьи шәхаҭа еилышәкаауеит, ари еиҳагьы аидеологиатә нагрузкоуп. Аха уажәы алҵшәақәа алаҳгозар, ахәыҷқәа ирҭахҵәҟьаз, ргәы иақәшәоз рыдаҳгалеит. Иара аҭаҳцәагьы, уа аҭаҳцәа рганахьалагьы хазшәарақәак ҳаман, аха ахәыҷқәеи аҭаҳцәеи рызегьы даара ргәы иахәаны ирыдыркылеит. Ҳара ҳхықәкы, нас, ахәыҷы иааӡароуп, иидеологиа ашьақәыргылароума, аԥсуара илааӡароума, ибзиаҵәҟьаны ирыдыркылеит, ҳапрограммақәа роума, ҳаҽазыҟаҵарақәа роума, ҳаиқәшәарақәа роума, зегьы. Аусура ҳаналага, азныказ нас абри закәу еиҳа иҭырҵаауан, рҽыԥхьаркуан, аха нас рхаҭа инеиуа иалагеит. Уажә ҳара иазгәаҭаны иҳамоу, нас, абыжьбатәи акласс аҿоуп ҳахаҿу. Аиҵбыратә классқәагьы инеиуа иалагеит. Саргьы сҽаласырхәыр сҭахуп, иҟалома саргьы снеир ҳәа. Нас ашкол аӷьырак амҩақәҵаҩцәа аус ахыруа ашколқәа рҿы аӷьырак ашкол аконтингент зегьы алахәуп. Ансакәу, арсакәу, инаиашаны акәу, аклассқәа зегьы аӷьырак иалахәуп. Нас убри аганахьала дара ргәаанагарақәа иҳаҳауа рыла даара ирыцнеит, аԥхьа иҵегьы ҳапрограммақәа рҿыцны ирҿианы, ахәыҷқәа ргәаанагарагьы азгәаҭаны, аҭаҳцәа ргәаанагарагьы азгәаҭаны, аус ҳуеит, иманшәалоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Егьырҭ ашколқәа рҿгьы иахьыҟамыз, ҳара иаҳзаашәмышьҭцои ҳәа азҵаарақәа цәырҵуа иалагеит, аҭаацәа ҳзасуа иалагеит, иара ҳамҩақәҵаҩцәа ахьыҟам ашколқәа рҿы. Ҳаргьы идаҳҭахуп, ҳахәыҷы уахь шәара шәышкол ашҟа днаҳгар аума ҳәа азҵаарақәа рызцәырҵуа иалагеит. Ауаа ирҭахуп. Ҳәарада, аҭаацәа рганахьалагьы уҳәозар, ухәыҷы, уара уанахь, нас уара уус уахынӡаҿу ухәыҷы дузызааӡо, уаҩԥсы данумоу иубаргои? Ииашаны, абри абас ииашоуп, абри абас аԥсуара иатәуп, абри абра иагылатәуп, итәатәуп, аҽактәуп ҳәа иазҳәо, уара, нас, данума, дабума, уара унаҩс иазҳәо аӡә даныҟала. Арҵаҩцәа усҟаара аҭагылазаашьа рымаӡам, аиаша ҳҳәозар. Ну, арҵаҩы аамҭа рымаӡам, ҳәарада, уи ауп сызҿу. Аамҭа рымаӡам, рмаҭәар, рсааҭқәа зегьы-зегь даара анагрузка ӷәӷәа рымоуп, ақәыӷәӷәара ӷәӷәа. Ари цхыраагӡахеит ааӡара апроцесс аҿы, иара аҭҵаара ааӡаратә процесс ҳәа убас, абас инеихшьаланы, убас усура ҳаҿуп, иҳақәманшәалахоит макьана. Ииашаҵәҟьаны иҟазма ахьысҳара? Ҳәарада, иҟан ахьысҳара. Уажәы макьана зегь ҳариашеит ҳәа сзыҳәаӡом, ҳаамҭа даара имаҷуп, макьана аус дулатәу даара ирацәоуп азҵаарақәа. Иара аусура аҭышәынтәалароума, аҽакоума, аҭаҳцәа рус рыдулароума, аха ауаа азхьаԥшит, ауаа ахаҵгылеит, иадгылеит, ҳахьышәҭаху ҳаҟоуп, ҳаргьы ҳалашәырхәа рҳәеит, аиҳабацәа роума, аҽакоума, ауаа ирҭахуп, ргәы иацааиуеит. Ари атеориа акоуп, аха ани угәы иатәу ҳәагьы акы ыҟами. Аԥсуара аӡбахә анаацәыруга, ԥсышәала ацәажәара уанаалага, иаразнак рхаҿсахьақәагьы рҽырԥсахуан. Уи даҽакалоуп аус шауа. Хьыбла Гиви-иԥҳа, аҩбатәи аетап арҵаҩцәагьы зырхиара шәаҿуп иахьынӡаздыруа. Уажәшьҭа ашколқәа, нас, иахьагхо ҟаларгьы, аиҳарак аӷьырак нашәышьҭыртә еиԥш аҭагылазаашьа ҟалома аҵара шықәс ҿыц азы? Иахьатәи амш азыҳәан 17-ҩык ашколқәа рҿы аусура иалагахьеит, абар, Гәында Зураб-иԥҳаи лгәыԥ иалахәқәоу зегьы аус руеит, 17-ҩык ыҟоуп. Аҩбатәи агәыԥ 22-ҩык, урҭ иахысхьеит аетапқәа зегьы, уажәы аҽазыҟаҵара иаҿуп, ирхысуеит акурсқәа, ҳҵарауааи дареи аиҿцәажәарақәа, нас, материалла идырбеиоит. Абри ахәыҷқәа ирызнаргаша аматериал ала. Уажәы иааиуа аҵара шықәс азыҳәан урҭ 22-ҩык алагалара ҳгәы иҭоуп ашколқәа рахь. Иара убасгьы иацы ахԥатәи аетап 16-ҩык иахысит, даҽа ԥышәак. Урҭ 16-ҩык аус рыдулара иалагоит, иара убасгьы ирхыслоит акурсқәа, урҭгьы, нас ҳҵарауаа инадгыланы, апедагогика институт аума, аҳәынҭқарратә университет ахаҭарнакцәа роуп, нас еиҭах урҭгьы 16-ҩык аус рыдулара ҳалагоит абыржәы иаарласӡаны. Урҭ уажәтәи аҵара шықәс азы иаҳзалагалаӡом, урҭ макьана иазхиаӡам. Урҭгьы ианахыслак акурсқәа, аус анрыдырулалак, иандырбеиалак, убысҟаноуп ахәыҷқәа рахь ианнаҳашьҭуа. Алиса Иракль-иԥҳа, нас иахьа зегьы иаадыруеит, иҟоуп маҷӡак, нас апроблема зцу азҵаарақәа, нас ахәыҷқәа ирыдҳәалоу, иара ашкол аҿгьы маҷ-саҷ акәзаргьы ицәырҵуеит ҳәа, ус еиԥш иҟоуп аинформациа. Абас еиԥш азнеишьақәа, ҿыцлагалақәа рхархәара, иара ааӡара аус шәа шәышԥахәаԥшуеи, ишԥа? Ааӡара аус сара есымша ҩнапык рыла садгылоуп, избанзар, аҵара усбарҭақәа рҿы аҵара анаҩсангьы ааӡара апроцесс еивагылоуп. Еицырдыруа Макаренко ишиҳәо еиԥш, аҵара амацара ахала ицаӡом, ааӡарагьы авагылазароуп ҳәа. Аҵареи ааӡареи анеивагылоу, убысҟан алҵшәа бзиақәагьы аарԥшхоит ҳәа. Ҳәарада, са садгылоуп ари аҩыза апроцесс, уи цхыраагӡоуп арҵаҩы изыҳәаны, насгьы арҵаҩы иду аҭакԥхықәуп изанааҭ адырра ахәыҷқәа рызнагара, уи анаҩсангьы иацу имаҭәар аусқәа, аолимпиада мҩаԥгароума, аԥышәарақәа рзыҳәан абилеҭқәа реиқәыршәароума, агәаҭарақәа роума, иус даара иџьбароуп, иӷәӷәоуп арҵаҩы. Абарҭ амҩаԥгаҩцәагьы абри ааӡара ацхыраагӡацәа арҵаҩы ихәоит, избанзар, ахәыҷы, сара сгәы иаанагоит, абас ԥсуала дааӡаны, иааӡаратә процесс аҿы ибо, ивагылоу, икәша-мыкәша иҟоу инаадырԥшлак, дара рхатәы ҿырԥштәала азнеишьа, аныҟәаша, аԥшӡара, уи ахәыҷы игәы иамыхәар залшаӡом, ҿырԥшыс игар ауеит, ихы иаирхәоит. Убри анаҩсангьы уи аҵараҿгьы ихәоит, емоционалтә ҳасабла, аԥсихологиатә ҳасабла, ааӡара ҳасабла ахәыҷы дҭышәынтәаланы данаҟала, иҵара ус аҩаӡарагьы ҩеиуеит. Агәаҭарақәа шаарԥшу ала, абри емоционалтә ҳасабла ақәыӷәӷәара змоу, агәҭынчымра змоу ахәыҷы, егьа алшара имазаргьы ԥсабарала иҵара ус хьысҳахоит. Ари ҳанадгыла иааӡара апроцесс, ахәыҷы ҳанидгыла, ахәыҷы ҳанизҿлымҳаха, аҭаацәеи ҳареи арҵаҩцәеи ҳанизҿлымҳаха, ҳанадгыла ус, ахәыҷы уи икәша-мыкәша иҟоу аҭагылазаашьа арҽеироуп. Ари арҽеира, икәша-мыкәша иҟоу аҭагылазаашьа ари аҩыза адгылара анаулак, иҵара апроцессгьы абри ҳаззықәԥо аҵара ахаҭабзиара, аҩаӡара анымшар, анырра анамҭар залшаӡом. Убри азыҳәан уи даара цхыраагӡоуп, арҵаҩгьы, иаҳҳәозар, апрофессионалтә иааԥсараҿгьы ихәоит, иара дыхьчаны, имаҭәар инапы злаку ибзиан дазнеиртә еиԥш, иҟазаара аирԥшыртә еиԥшгьы аҭагылазаашьа иаҳҭар, уигьы ахәоит аҵарадырра ахаҭабзиара. Инна Зосим-иԥҳа, нас иахьа хәлаанӡа ахәыҷқәа шәрылоуп, шәара урҭ иаҳа ибзианы ишәдыруеит, рҟазшьа, рхымҩаԥгашьа зҳәаз еиԥш, иахьатәи арҵаҩы амҩақәҵаҩ уи аус аҿы дыцхыраагӡоуп, шәаҳәарада? Дыцхыраагӡоуп, хымԥада, акласс напхгаҩы, класс напхгаҩык лаҳасабалагьы исҳәар сылшоит, сызхьымӡо рацәоуп. Арҵаҩы ааӡаҩ дансывагыла, иуҵазҳәо дануоу, иаҳҳәап, акласс сааҭ мҩаԥызгозар, атематика, иахьӡузеи, ишьҭысхуа сыҵалҳәар, лара дсызнеир, ларгьы дсывагылар, ҳаицхырааны изымҩаԥызмгари, ацхыраара зысмоури. Сгәы иаанагоит, иаҭаху акакны сахәаԥшуеит, абри раԥхьаӡагьы абри иаԥшьызгаз рзы гәахәара дуны исыдыскылеит раԥхьатәи амш инаркныгьы. Абри аҭагылазаашьа зхы иархәан, даҽазнык исҳәар сҭахуп, иаартхоит иҵегьы адкыларақәа асаит аҿы. Абри исылшоит абас еиԥш иҟоу аусмҩаԥгатәқәа ашколқәа рҿы рымҩаԥгара, ааӡара, нас аԥсуара зылжжы иҟоу абас, нас изҭаху аҿар аус рыдулара, рхы иамеигӡакәаны аус аура изылшо, абарҭ ааԥхьара раҳҭоит, абри асаит аҿы иҵегь иаартхоит, шәааила, ҳашәзыԥшуп зегьы, гәаартыла, иахьынӡаҳалшо ҳшәыцхраауеит. Даҽа зҵаарак ахь ҳаиасуеит. Хьыбла Гиви-иԥҳа, нас, ус еиԥш аинформациа сымоуп, сынтәа ахәбатәи ашкол аиҭашьақәыргыларазы иаркхоит ҳәа. Нас араҟа иҭоу аҵаҩцәа шԥеихышәшьо, иара усгьы ақалақь ашколқәа рҿы ишәдыруеит, даараӡа аҵаҩцәа рхыԥхьаӡара рацәоуп. Ахәбатәи ашкол аремонт аҟаҵара, уи даараӡа иус бзиоуп, хымԥада, уи згәы иамыхәо ҳәа аӡәгьы дыҟаӡам, аха, хымԥада, уи аџьабаагьы ацуп, аманшәаламрагьы ацлоит, аха иахьынӡаалшо, Латәаратәи ашкол аҿы иҟалоит аиҳабыратә классқәа зегьы уа ашьыжьнаҵы рҽазыҟарҵалоит аиҳабыратә класс ахәбатәи ашкол. Аиҵбыратә классқәа уа араион ҿыц аҿы иҟоу 15-тәи ашкол аҿы, амала аҩбатәи асменаҿы абас ирыдыркылоит. Абас еиҩыршеит, хымԥада, ауадаҩрақәа ҟалоит, аха нас шықәсык иназеиԥшны ачҳара аадырԥшыр, аилибакаара дырԥшыр, алҵшәа бзиақәа роуеит. Егьыс нас аԥхынра иалагӡаны уаҳа егьырҭ Аԥсны иаҵанакуа нас ашколқәа иҟоума аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ахьымҩаԥгахо? Уи еилкаауп нас, маҷк зехьынџьара иҟарҵоит, аха. Ааи, џьара-џьара нас иҟалоит, акосметический ремонт зырҳәо, хымԥада, уи зехьынџьара иҟалоит, аха зегь реиҳа ихадараны исыԥхьаӡо бжь кабинетк аԥсуа бызшәа акабинетқәа ҟалоит, урҭ араионқәа Гагра, Очамчыра уҳәа, Аҟәа, Ԥақәашь, Гәдоуҭа, абас араионқәа рҿы бжь кабинетк иааидкыланы аԥсуа бызшәа хықәкыла иазку, уи аԥсуа бызшәа арҵаҩцәа зегьы ргәы хыҭ-хыҭуа иазыԥшуп, иҟалоит. Иара убасгьы физика акабинетқәа 14 кабинет ҟалараны иҟоуп. Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо ашколқәа рҿы атом классқәа аадыртуеит, ажәакала, Гагра, Гәдоуҭа, Гал уҳәа убас, нас иахьынӡалшо. Абри иааиран иҟоу аҵара шықәс иахьагӡахоит, усоума? Аҵара шықәс иахьымӡаргьы, уеизгьы шықәсык инареиҳаны ҩышықәса абас апроцесс иалагалоуп. Абас еиԥш ахықәкы ыҟоуп, уи иҟамларгьы ҟалаӡом. Ахәыҷқәа аԥхынра зегьы-зегьы рҭаацәеи дареи еизанхоит, нас уи иахьатәи ҳаамҭазы имаҷзар ҟалап, аԥсшьара ҳәа ақыҭа рахь ицоз, анду, абду, усгьы иҟоуп, ишԥаҟам, аха ҳазлацәажәарц исҭаху, нас, еиҿкаауп алагерқәа, аԥхынтәи алагерқәа, иахьынӡаздыруа, Очамчыратәи ашкол-интернат аҿы, нас Гагратәи алицеи-интернат аҿы. Маҷӡак ҳалацәажәарц сҭахуп, нас, иарбан қәроу иаҵанакуа алагер ахь инеиуа ахәыҷқәа, насгьы иарбан программоу аус здыруло? Уи аганахьала, ҳара ҳҵара министрра зегьы-зегьы ааидкыланы иалахәуп уа ари апроцесс, даараӡа ҳҽазҵәылхны ҳаҿын ахәыҷқәа реизгара. Абыржәтәи аетап, актәи аетап иахьа инҵәоит. Бжьымшы иҟан ахәыҷқәа, рыԥсы ршьеит Очамчыратәи ашкол-интернат, иара убасгьы Гагратәи алицеи-интернат аҿы еиҿкаан. Даараӡа апрограмма бзиоуп. Араҵәҟьа иҟоуп аԥсуарагьы, зыӡбахә ҳҳәо аԥсуара, араҵәҟьа иҟоуп аԥсуа хәмаррақәа, ахәыҷқәа рҿы иалагалоуп. Ажәакала, ахәыҷқәа хымԥада ирымоуп дара рхатәы аамҭа рыԥсы аныршьо. Аха, нас, иҵегь ааӡара моментқәа алагалоуп, хымԥада, уа ааӡаҩцәа, нас, отриадқәа рҿы ҩыџьа-ҩыџьа ааӡаҩцәа рымоуп, иара убасгьы иалагалоуп астудентцәа, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟынтәи астудентцәа, волонтерцәак раҳасабала урҭгьы ацхыраара ҳарҭоит. Алагерқәа, нас, атематикатә лагерқәоуп, ҳара, ишылҳәаз еиԥш, Хьыблагьы Ҩаԥҳа, ҳара ҳкультуреи ҳабызшәеи ахҵы раҳго, хәҭа-хәҭала иашаны иҟоуп лагер цыԥхьаӡа, ԥшьба поток рыдыркылоит, нас, поток цыԥхьаӡа шәҩык-шәҩык ахәыҷқәа. Иааизганы иуҳәозар, рыҩ лагерқәа рҿы сынтәа рыԥсы ршьараны иҟоуп 800-ҩык ахәыҷқәа. Урҭ ахәыҷқәа рзыҳәан еиҿкаауп апрограмма бзиаӡа, аинтерактивтә ҽазыҟаҵарақәа ҳауеит. Нас ахәыҷы ашьыжь данааҩагылалакгьы иаразнак аҭалым ашҟа дылбаауеит, уигьы тематикак ҳасаблоуп ишыҟоу, нас аҽазыҟаҵарақәа ирылагоит. Уи интерактив формат аҭаны ухәмаруама, аҽакоума, аспорт аганахьалоума, иара абри ҳара ҳкультура, ҳкомпонентқәа аазырԥшуа аҽазыҟаҵарақәа роуп. Нас аекскурсиақәа рышҟа ицоит, лагер цыԥхьаӡа ҩба-ҩба екскурсиа рымоуп. Ааӡаҩцәа рхаҭақәа ракәзар, дара рхатә программақәа рымоуп, отриад цыԥхьаӡа рхатә усмҩаԥгатәқәа, нас убри зегь методикала еихыршәаны, шьаҿацыԥхьаӡа зегьы-зегьы ҳрыхәаԥшны иазгәаҭан, абри иаҳагьы еиӷьхап ҳәа ҳгәы иахаанагоз, убри зегьы убас еиԥш аҭагылазаашьа раҳҭеит, ахәыҷқәа иргәаԥхоит. Иҟоуп ахәыҷқәа, уажәы актәи ахәҭа нҵәеит, лҳәеит Гиви-иԥҳа, аха абри актәи ахәҭа иалахәқәаз аҩбатәигьы рҽанырҵахьеит, ахԥатәигьы, нас ирҭахуп ани Гагра иҟақәаз Очамчыраҟа ицарагьы, уажәы, нас рыԥшь-хәҭакгьы рысписокқәа шьақәҳаргылахьеит, нас иҳартәхьеит. 800-ҩык ахәыҷқәа ҳамоуп иахьа, рсиақәа ҳамоуп, иҳашьҭратәы ҩаԥхьагьы ҳаԥхьаҟа, нас уажәы аԥышәа иаҳнарбо еиԥш, хәҷык нас иааԥсахны, егьины иара ахәыҷқәагьы ҳарыҿцәажәоит, аҭаҳцәагьы роума, еиҳагьы рҭагылазаашьа, нас, аиеи, ирыгу-ирыбзоу гәаҭаны, убри аазгәаҭаны ҳаԥыхьаҟагьы убас есышықәса, традициала убас иҳашьҭырц ҳгәы иҭоуп. Нас иҟоуп аҭаацәа, уи алагер аӡбахә анраҳалак, џьоукы ирҭахӡам ахәыҷқәа рышьҭра алагер ахь, нас ишәоит, иаахтны иуҳәозар, ҳаамҭазы ахәыҷы џьара дузышьҭуам, егьымҳәа, ус еиԥш ацәажәарақәа ыҟоуп. Абраҟа, нас, иахышәҳәаарц ишәылшои ԥсихологк иаҳасабала? Избан уҩыза, нас уи еилкаау усуп, егьа ус акәзаргьы. Иашоуп, ари ҳАԥсны аҩныҵҟоуп иахьыҟоу, аҭаацәагьы ҳаиуеиԥшым. Иҟоуп аҭаацәа иаҳа агәҭынчымра зҵоу. Есымша иаҳҳәозар, лымкаала иалкааны ахәыҷы икәша-мыкәша иҭагылазаашьа есымша ирманшәаланы, дахьыҟоу идыруа, иифо идыруа, ижәуа идыруа, иара гәаанагара дуны ҳасабны имоуп, ихәыҷы иара инапаҿы даҟазар иаҳа дшихьчо аганахьала. Аха уи закә ҭынчымра зҵоу аҭаацәа, ахәыҷы изыҳәан, ҳәарада, са исҳәаӡом, уи ииашаӡам ганкахьала, аха ганкахьала ахәыҷы ирҿиараҿгьы аԥырхагахар ауеит, иара ахәыҷгьы иара иҩыза анибалак, икәша-мыкәша ас ишәаԥырҳаԥуа аҭаацәа иаҳа ашәара анадырԥшуа, иаргьы иаҳа ихы дақәымгәыӷуа дҟалоит, абри аҩныҵҟала дхәыцуа далагоит, избан исыхьзеи, сара схала сзыҟамлаӡои, сара схала сылшарақәа ыҟаӡам иҳәан. Убри азыҳәан аҭаацәагьы ара сгәы иаанагоит, абри еиҿыркааз аҵара аминистрра алагерқәа рыҳасаб ала, са сгәы иаанагоит, уа ашәара аарԥшра ас ирацәаны иаԥсаӡам ҳәа. Иахьатәи аамҭазы, ҳазҭагылоу аамҭа адунеи зегьы иҟоуп, аҭынчра маҷк иҳацәмаҷуп. Абри аҭышәынтәалара, аҭынчра апроцессқәа хәыҷык еилагахар ауеит, уи иацәшәоит ҳәарада. Аха абас еиҿкаауп ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара ицо алагер ахь. Ааӡаҩцәа ирхылаԥшуа, ацхырааҩцәа иҟоу, убыс еиҿыркааит апроцесс, ахәыҷы ашәарҭа дара дҭаргыланы, ибзианы ирҿиара иахәоит ҳәаны азысыԥхьаӡоит. Ус ашәара змоу ахәыҷқәа урҭ алагер мацара акәӡам, урҭ џьаргьы ирышьҭыр рҭахӡам. Андуи абдуи рахьгьы ирышьҭуазар, дара рыцуп. Уи даҽа зҵаароуп, уи аҭаацәа, ҳәарада, дара рхы аус адырулароуп убри аганахьала, даргьы ргәы иаҳа иҭынчхарц, иаҳа рыԥсҭазаара раԥхьа ишьҭоу шәарҭара мацарала уазхәыцыр, уи, ҳәарада, агәҭынчра узнарҵысӡом, иацнаҵоит акәымзар. Ирина Зосим-иԥҳа, шәара ԥышәа змоу рҵаҩуп, ахәыҷы зны-зынлагьы абас ихала ахьӡми, нас, иҭаацәа днарылҵны ицара, уи иара деиднакылома, ишԥа, ахәыҷы изыҳәан ишәҳәарц ишәылшои ганахьала? Саргьы амаҭацәа сымоуп ашкол аҿы иҭәу, зны-зынла срыцәшәоит, џьара инеир сҭахым, џьара иааир сҭахым, аха дара рхы ишахәо, дара ишрыҭатәу аҭагылазаашьа, ахақәиҭра, убри дарагьы иудырдыруеит. Саназхәыцлак, иужьзар, иеижьзар ҟалап, абас урзыҳаҵҳаҵуа, еснагь ашәара рыдуҵо аасҭа, иаҳагьы схала сшьапы иқәгылоу ахәыҷы иаҳагьы иаԥхьаҟа изеиӷьуп ҳәа сгәы иаанагоит. Акы иацысҵар исҭахыз, абарҭ рҩызцәа ахәыҷы ихала данушьҭуа апроцесс аҿы ахәыҷы ихьыԥшымра иаҳа аизҳара иауеит. Еиҿкаара аганахь, убри азыҳәан уи иашаҵәҟьаны иаушьҭтәуп. Ахьыԥшымра аганахьала ҳахәаԥшуазар, уи ауаҩы иҿиараҿы даара акрызҵазкуа процессуп. Ҳдырраҭара хҳаркәшоит азыҳәан алкаа ҟаҳҵарц сҭахуп аҵыхәтәаны, нас, аҵара шықәс алагамҭазы аханатә шәҿаԥхьа иқәгылаз ахыдҵақәа зегь рынагӡара шәылшама? Аханатә иқәгылаз азҵаарақәа маҷӡам, аха ҳара иҟаҳҵазгьы маҷӡам. Џьара-џьара ҳара иқәҳаргылаз азҵаарақәа инахыҳәҳәангьы иахьыҟаҳҵаз ыҟоуп. Џьара-џьара ҳахьахымӡақәазгьы рацәоуп, аха сынтәатәи аҵара шықәс ииасыз хымԥада алкаақәа зегьы ҟаҵаны, иааиуа аҵара шықәс азыҳәан даҽа зҵаарақәак ықәҳаргылоит. Ҳалшап ҳәа сгәы иаанагоит ҳҵаратә процесс аиӷьтәра. Ииашаны изгәалҭеит Гиви-иԥҳа, ҳаԥхьа иқәгылаз азҵаарақәа, ҳаԥхьа, ҳапрограммаҿы иаҳарбаз, ашықәсан иҟаҳҵар иаҳҭахыз аус нагӡатәқәа ӷьырак ҟаҵоуп. Аҭҵааратә усумҭақәа рконкурс аума, аҵара аминистрраҿы аолимпиада амҩаԥгара аума, Миха Лакрба ииубилеи азгәаҭара аума, иахьӡузеи, ашколқәа рҭаара аума, ашколқәа рыҭҵаара Очамчыра араион Калдахәаратәи абжьаратә школ аҿы агәаҭаратә усурақәа рынагӡара, ииашаҵәҟьаны аџьабаа ҳбеит сынтәа, аус аауеит, иҳагу маҷӡам, аха иҟаҳҵазгьы рацәоуп. Сара ҳусура хар амам ҳәа азысыԥхьаӡоит. Шьамк ауп. Кәында Зураб-иԥҳа? Абра инацҵаны исҳәарц исҭаху, арҵаҩцәа рзыҟаҵарагьы даара ирацәаны акурсқәа мҩаԥысит. Дара амҩақәҵаҩцәа, нас аусура ҳалагеит, аха уеизгьы иҳааҟәымҵӡакәа акурсқәа ҳархысуеит. Нас апедагогцәа аӷьырак, абри Аԥсны иқәынхоз аӷьырак акурсқәа ирхысит ҳҳәар ауеит. Уажәы процентла иугозар, 70-ҟа процент ҳарҵаҩцәа акурсқәа ирхысит, уи даара лҵшәа дууп ҳәа сгәы иаанагоит. Урҭ ирхысыз акурс баша дахысит ҳәа акәымкәа, убри лусурахь инаганы, иаарту аурокқәа мҩаԥганы, егьи нас ҳалатәеит, иаҳбоит, интерактив форматума, егьи нас аҿыцрақәа алагаланы иҟоуп. Уи даара имариам усуп. Нас ари аус шықәсык ахала аҵыхәала иҟаҳҵоит ҳәа ус адҵа ҳамаӡам. Уи 3-4 шықәса, нас ахаҭабзиара аизырҳара, уи шықәсыкала иузыҟаҵо акы акәӡам. 3 шықәса, 4 шықәса, егьи нас иара ахатә периодқәа амоуп, аусура ҳаҿуп, аха ҳлҵшәақәа цәгьаӡам. Иацысҵар сҭахуп, иауазар. Ихадару усны, иԥшӡоу усны сынтәа иҟалаз ҳәа иазгәасҭар сҭахуп аԥсуа бызшәа арҵаҩцәа рзы еиҿкааз афорум. Арҵаҩцәа рфорум Пицунда еиҿкааз, аҵара аминистр анапхгарала, даара еиҿкаан, даара иԥшӡан, даара еиднакылеит арҵаҩцәа. Ирзымдыруаз еилыркааит, азҵаарақәа ықәгылан, азҵаарақәа рҭак ҟаҵан, дара еиднакылеит. Убра лабҿаба иаабеит ҳаԥсуа бызшәа арҵаҩцәа хар рымаӡам, ишыбзиоу арҵаҩцәа, ҳазқәгәыӷуа арҵаҩцәа шыҟоу, зхатәы гәаанагара змоу, иԥхамшьаӡакәа ирзымдыруа иазҵаауаз, рхатәы гәаанагара зҳәоз, дара рыԥсшьара адагьы аусгьы руит, насгьы ҳзааи ҳәа иахьхәыз ҳәа аӡә дыҟоуп ҳәа сыҟам. Ҳаиднакылеит, убри азы шьаҿа бзиан, шьаҿа ҭбаан, иус дуун ҳазысыԥхьаӡа аҵара аминистр аганахьала иҟаҵаз аус. Ҳдырраҭара хшәыркәшоит, убри аҟынтәи, нас, шәара иахьынӡеилыскаауа, нас, абри аҵаратә процесс, аҵара аминистрра аус аҿы ҿыцны инеиз шәыруаӡәкуп, нас, абри иахьатәи аамҭазы арҵаҩи амҩақәҵаҩи еиԥш иҟоу аԥсихолог еиԥш иҟоу ашкол ԥсҭазаараҿы дабанӡахәарҭоу? Уи даҭахуп, еилаҳкаауеит, аха, нас, иус абанӡахатәу? Аԥхьанатә инаргыланы, ҭабуп ҳәа уасҳәар сҭахуп, Хана Владимир-иԥҳа, избанзар иазгәалҭеит абри аԥсихологцәеи алогопедцәеи ашкол ԥсҭазаараҿы ахәарҭа ду шрымоу. Избанзар иахьатәи ҳаамҭазы ҳара иаҳԥылоит еиуеиԥшым ахәыҷқәа, зылшара ԥку ахәыҷқәа аҵара аус аҿы. Мамзаргьы ахәыҷқәа иара ус зылшара ԥкымгьы, аха емоционалтә ҳасабла агәҭынчымра змоу, уи шаԥырхагоу рҵара ус. Иахьатәи аамҭазы ҳара иаҳԥылоит ахәыҷи ахәыҷи рыҩныҵҟа иҟоу аизыҟазаашьақәа, абри иахьатәи аԥсҭазаара иалоу агаджетқәа рхәарҭа шыҟоу еиԥш, рԥырхагагьы шырацәоу, ишаԥырхагоу, ишьҭыҵуа азҵаарақәа шмаҷым. Иазгәаҭан аԥсихолог ашкол ԥсҭазаараҿы ихәарҭа аус, избанзар аԥсихолог ргәы иаанагоит ари атестқәа мацара, абланкқәа мацара роуп ҳәа. Мап, уи мацара акәӡам. Уи иаԥхьа иуалны игылоуп идырра, диагностика ҳасабала ахәыҷы иҩныҵҟа имоу агәҭынчымра анаҩсангьы, иаҳҳәозар, еиуеиԥшым амзызқәа. Убарҭ амзызқәа имоу еиуеиԥшым аҵараус аҿы иԥырхагоу, ихымҩаԥгашьаҿы иԥырхагоу, зынӡа аҿиара аҿкы аиауаанӡа азгәаҭара. Агәаҭара ахәыҷқәа иаҳа иуашәшәыроу, убырҭ рыцхыраара, ргәаҭара, арҵаҩы изнагара, ирбара ахәыҷқәа реиуеиԥшымра, ирызнеишьагьы шеиԥшым. Убырҭ азнеишьақәа азгәаҭаны, ацхыраагӡарала апрограммақәа иҟоугьы иалацәажәаны арҿиара, ашкол иахәҭоу аҭагылазаашьа бзиа аԥҵара ахәыҷ изыҳәа. аҭагылазаашьа бзиа аҵарус ааӡарахьала, уи даара цхыраагӡахоит ахәыҷы изыҳәангьы, арҵаҩы изыҳәангьы, ахәыҷы изыҳәангьы. Иахьатәи аамҭа сара сгәы иаанагоит, уи инвестициа ҳасабала уахәаԥшуазар, аԥсихолог-логопедцәа рнагара аҵараусбарҭақәа рҿы даара акрызҵо инвестициоуп. Избанзар, ҳара ҳԥеиԥш ҳаԥхьаҟа ҳхәыҷқәа роуп, ҳхәыҷқәа ргәабзиара, рхаҭабзиара, рԥсихологиатә гәабзиара ахьчара, уи даара аԥхьа игылоуп, избанзар, иҟалаз аамҭа иаҳнарбоит иахьа, ишыцәгьоу ахәыҷы иԥсҭазаара иахьа ишышьақәгылоу, избанзар, иахьатәи ахәыҷы, ҳазхәыцуазар, ҳапрофессионалтә еилазаара ҳашахәаԥшуа ала, ицәырҵит апроблемақәа 10 шықәса, 15 шықәса анаҩсан ашьҭахь иҟамыз. Иахьа ахәыҷы иаҳҳәозар, иҟоуп убри аҩыза апроцесс, киберсоциализациа уҳәозар, ахәыҷы ҩ-ԥсҭазаарак еиԥш анхара далагеит, авиртуалтәи, иреалтәу. Ари аҿы иҟалеит еиуеиԥшым абуллинг захьӡу асистема аганахь азнеишьақәа абри ицәырҵыз агаџетқәа ҿыцқәа рыла. Уи цхыраагӡоуп арҭ рҩызцәа азҵаарақәа аӡбарагьы арҵаҩы ихала имч закәхаӡом. Амҩаԥгоу иара ипроцесс наигӡоит, уи ааӡаратә процесс, аԥсуара иааӡоу процесс ахәыҷы дымҩаԥигоит, аха аԥсихолог ироль рацәоуп. Уи аус аҿы имаҷымкәа анапы алаҳкхьеит, уажәы ирацәаӡам аамҭа ҳахьнеихаха, ҳазхәаԥшхьоу апрограммақәа рыларҵәаны, ииашоуп, иҟоуп ақалақь школқәа рҿы аԥсихологцәа, алогопедцәа аус зуа, аха иҟоуп араионқәа зынӡа иахьаҟаӡам урҭ рҩызцәа специалистцәа. Дара аус зуагьы ацхыраагӡара рыҭатәуп, избанзар, еизыкны аструктура иақәыршәаны асистема, абри аҵарадырра асистема иашьашәалоу азнеишьа ахырхарҭа аҭаны русурагьы мҩаԥгатәуп, алҵшәа ииашаны, ибзианы иалҵырц азыҳәаны. Убри азыҳәан ишьақәҳаргылақәаз имаҷӡам уажәы, сгәы иаанагоит, абыржәы аԥхынра аҵыхәтәаны еизганы специалистцәа, урҭ ирыхәҭоу анапхгарақәа рыҭаны, аиҿкаара бзиа рыҭаны, рхы иадырхәо аматериалқәа, апрограммақәа гәаҭаны, избанзар, еиуеиԥшым иахьатәи аамҭазы иҟоу азнеишьақәа ҳара иалаҳхыроуп, алҵшәа бзиа змоу, ииашоу азнеишьақәа. Шәеилкаауп. Аханатә ишысҳәаз еиԥш, мышьҭабзиала даҽа ҵара шықәсыкгьы хыркәшоуп, жәаҳәарада, шәара ишышәҳәаз еиԥш, иалышәкааит ихадақәаз, нас шәхыдҵақәа ишәымаз акыр нашәыгӡеит, жәаҳәарада, аԥхьаҟагьы изцышәҵо, аус здышәуло, аусқәа шәаԥхьа ишьҭоуп, уи аҿы аманшәалара шәзеиӷьасшьоит зегьы, иҭабуп ҳдырраҭара шәхахь иалашәырхәыз. Иҭабуп. Акыр иаԥсоу ҳтелехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуан адырраҭара «Иахьатәи ашкол» иагу иабзоу, абзиараз анаҩстәи ҳаиқәшәараҟынӡа.